Мен ахпыт киниге маата изумрудный город аптаах киһитэ. Бу киниге кэпсэнэр хайдах ээлли онно кини доҕордоро изумрудный городка кэлбиттэрин саамай баҕа санааларын атталалларын. Эли төрөппүттэрэ бай буолбатахтар, ол иһин фургонҕа олороллор. Ийэтэ дьиэни көрөр, аҕата фермер. Кинилэргэ өссө кыракы ыт бар, Татошка диэн ааттаах. Биир үтүө күн эли аптаах кинигэни ааҕа сылдьар. Ааҕан баран ийэтиттэн ыйыппыт. Ийэ, аптаах дьонно кырдьык бааллар до, ийэтэ эппиэттээбит. Таайыам, хомуһуннаах дьон Асторияҕа эрэ бааллар. Дьэ мантан ыла эли ытынаан Татошкалыын мүрчүргэннээх сырыылара саҕаланна. Ол курдук утуйан баран уһуктубуттара Канзаска буолбакка сөҕүмэрдээх кэрэ саарыстыбаҕа. Эли онно живууннар диэн народу кытта билсибит. Кинилэрдэн эли элбэҕи билбит, истибит. Александр Волков бу эмнени киһини умсугуттар гына олус интересинэйдик суруйбут дии санаатым. Бэйэм элбэх дойдуну көрүөхпүн баҕарабын ол иһин кинигэни ааҕан олорон эллилаах Татошканы кытта тэбистэҥҥэ сылдьыбыт курдук сананабын. Айымньа дьииннээх доҕордоох буоллаахха туохтан даҕаны куттаммаккын диэн үөрэтэр. Тоҕо тэриэххэ доҕоттор көмөлөрүнэн барытын кыайыахха хөп. Тоҕо бу историяны сөбүлээди. Кини доҕордоһуу курдук истин сыһыан туһунан. Сүрүн герой кыра эрээри хорсум. Эли доҕотторо үтүө санаалаахтар, онно эрэллээхтэр. Онон волшебник изумрудного города аахпыт оҕолорго баҕа санаа туоларыгар ап хомуһуннаатата суох, киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах диэн санаа киирэр. Оҕолор аһыныгас, алдьархайга түбэспит киһиэхэ куруу көмөлөһөр буолун. Элбэх киниэни ааҕын библиотекаларга сылдьар.